Sama dia mertua. Empoitannya ditaruh Maria. Udah pada diberhentiin. Baru ngomong-ngomong, Mbak, saya lagi ngomong di belakang. Ngapa emang? Udah pada berhentiin semua? Udah pada dibarisin? Udah. Bukan yang apa, pada nyelonong aja. Nyelonong apa gimana sih lu? Orang apa di tangannya lagi pada begini-begini? Panas. Panas. Pak, sini Pak. Kalau maju Pak, ayo Pak, ayo Pak. Boleh di sini, di sini. Ayo. Ibu mundur dulu, mama, mama. Iya. Kejemur banget ini kita kayak kerupuk kulit ya. Mau nanteng gue make up itu, bedak kayak luntur dah. Nah, cukup ya segitu ya. Nyebar, nyebar, nyebar. Sampai ke parkiran kalau bisa. Udah semua? Udah, no, buntutnya aja masih di jalanan, no. Jauh, bentar. Nah, emang lagi main-main. Lah bukannya begitu, pada main nyelonong-nyelonong aja. Lah, nyelonong bagaimana sih lu? Lu dengerin gue jelasin. Apaan? Bang, hah? Anak perawan pakai selendang pergi ke pesta di siang hari. Ini perasaan rombongan kagak ada yang gua undang, ada perlu apa kiranya datang kemari? Pakai ditanya. Kerupuk udang belum mateng, kalau dimakan rasanya ulet. Emang kagak diundang gua datang. Abis nih Bang Iqbal udah kebelet. Kebelet? Iya. Kalau emang udah ulet dijemur matahari seharian penuh di atas genteng. Udah penuh ngapain? Udah kebelet ngapain makin datang kemari? Emang udah penuh Bang Iqbal sepiteng. Nah, sepitengnya udah penuh emang. Bukannya kebelet ke situ. Kebelet mah banyak. Pepaya mateng beli borongan, beli di kota buat gegawan. Ini saya datang sama rombongan mau minta Pak Edi punya anak perawan. Pak Edi mana Pak Edi? Ada. Pak Edi ngapain jadi nerekam? Udah cariin, nyaruh. Iya, nyaruh. Kali sama Kang Pangkeng. Jadi lu mau minta anak perawan? Oh iya. Bisa begitu. Lah emang? Bukan gak bisa begitu. Kenapa? Tadi beli di kota emang bener buat beli gegawan. Iya. Tukang parkir megangin kertas. Kagak bisa sembarangan datang minta anak perawan. Emang lu pikir dia koran bekas? Ya kan bawa ini juga maksudnya tuh. Oh tuh bakal bawaan apa we tuh dibawa tuh kelinci nih anaknya dibawa. Usil deh. Tuh gunung juga dibawa, pakai adat istiadat bawaannya juga. Bukan minta sembarangan minta. Iya, tapi datang kemari masuknya kudu pakai adab dong. Maksudnya? Jangan tahu-tahu pada niblak di situ semua. Maksudnya, ya oh, daun salam dikulung-kulung, bocah berkelahi di atas batu. Ya. Ini saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikulum-kulum si daun salam, jangan berkelahi di atas batu. Gue ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan begitu mah enak. Ayo begitu jadi ya. Nah iya. Ayo Mike Bang. Ayo. Deh dulu. Dulu ngapa kan udah assalamualaikum. Ih, assalamualaikum mah bener, ke kuburan aja lu kudu pakai assalamualaikum lu lagi ketemu orang. Nah terus apa lagi? Ya ntar dulu. Kenapa? Gue tegesin lagi. Apaan? Ada 8 ikan gurame. Bikin pepesan bungkus lampe. Ini apaan rame-rame? Lah kan rombongan besan baru nyampe. Oh ini besan ya? Bodoh amat pakai ditanya ini besan ini besan. Pantes rame. Bodoh. Pada ngumbuk ke pakaian kotor. Ini besan ini? Iya. Baru pada nyampe? Iya. Ntar dulu. Kenapa? Ambil korang di kampung Tugu. Ikan aja jarang mending ditusuk. Lah ini orang-orang udah pada nunggu. Ayo naik lagi kita masuk. Oh. Astagfirullahaladzim. Gue sabaran gue tadi pakai tangan. Main masuk mau urusan gampang asal udah dibuka kok. Ntar masuk. Iya terus kenapa ini gue dihalangin begini? Iya ntar dulu. Ambil besi jangan yang karatan. Kalau karatan banyak kumannya. Ini bapak tuan rumah ngasih persyaratan. Orang Citayam penuhin semuanya. Berani-berani ngaruh orang Citayam. Citayam. Orang Citayam. Tayam. Pantes mulut lu becek buat kayak pasar. Tawa bu. Iya benar. Mentang-mentang di sini pesantren. Lu begitu. Ngapa? Lu denger gue jelasin. Ya. Kepiting jepit lubang batu. Semua rombongan pada pasang kuping biar terang. Biar gue sebutin persyaratan satu persatu. Lu sebutin. Yang pertama. 3 daglong. Batunya gede-gede, tangannya susah nekuk. Iya. Batu gue juga gede bisa tuh. Pokoknya yang pertama. Ini calon pengantin laki-laki bukannya ganteng doang, kudu pengasih sama penyayang. Oh jadi Bang Iqbal kudu pengasih sama penyayang. Lah sahabat ngelancong aja ngaji dulu di santren pakai ditanya. Iya. Ketemunya juga di santren. Lah udah sudah ngaji jam 12 langsung pulang, kapan gak ketemu lagi? Iya. Jadi Bang Iqbal kudu pengasih sama penyayang. Lah iya. Ya ilah Bang. Masang lilin di atas sendal, kue basi di atas loyang. Lu kenalin ini Abang Iqbal orangnya pengasih dan penyayang. Iya. Kalau nggak kasih penyayang mah Po Eka nggak bakal cinta, Bang. Lah, iya. Iya, itu sekarang gua mulai masuk nih. Ntar dulu, itu persyaratan pertama. Persyaratan kedua, ada lagi. Pengiring nganten laki-laki yang pada bisa mencak, gue tau orang Citayam pada bisa mencak semua. Iya, Citayam pakai ditanya. Iya, orang betisnya gede-gede banget sering manggulin pasar. Manggulin pasar, manggulin pisang. Terus? Kudu pada bisa ngejatuhin jago yang udah disiapin sama tuan rumah. Iya, siap, orang Tayem lu kagak ada takutnya. Gitu? Iya. Benar. Benar. Bang, kalau emang lewat Setu Pengasinan, hati-hati jalannya licin. Daripada ini niat lu nggak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Wah, iya, galak amat. Terus mata gua keluar dikit lagi nih. Iya, keluarin aja ikan mas koki. Ya, kalau malu mata keluar. Jadi ini lu mau batalin? Lah iya. Kalau emang jalannya licin, beli peti di Pejaten. Iya. Daripada ini acara dibatalin dan gua mati belain pengantin. Wah, gua kalah galak sama lu. Iya dia doang, biarin dia pengantin mah terus kan nikah. Lah, gua gimana? Ya lu mau mati tadi kanjutin kali. Gitu. Iya. Kayak gali lubang buat bikin sumur ke Pamulang membeli. Kalau emang lu pada sayang sama umur, mendingan dari sekarang lu pulang minum obat cacing. Obatin perut lu yang gede banget. Pompa-pompa air di laut, lubang lindung gua pancingin. Lu jangan sembarangan buka mulut, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Buset. Kumis lu jarang banget kayak anjing laut, 3 biji. Anjing laut kan kumisnya 3 biji. Iya, emang ditegesin nama. Iya. Gua perhatiin lah, gua tegesin kumisnya bocah kayak anjing laut. Begitu? Iya. Lu punya jago, gua punya jago, ayo sekarang kita buktiin. Ayo, mana jagoan lu? Lu dengerin. Iya. Orang sini kalau pakai jago, emang orang belas orang udah kidul. Bismillahirrahmanirrahim. Kakek agut-agutan, nenek agut-agutan, dari mana nih? Dari hutan bawah apa nih? Maduk lanceng rasanya apa nih? Adem anyelang, adem anyelang. Sekalian saya mah di sini alim-alim. Kang Sembur juga ada. Yang alim mah alim tuh Kang Sembur, Kang Sembur. Di mana nggak ada yang keluar jawara lu? Nih. Ya, melas amat, Tom. Uji coba. Iya, Om. Uji coba. Dikata mata sipit orang Cina kulitnya hitam. Nih jawara gua. Nih, lu lihat. Ini lagi teman lagi. Ya, elah bocah kayak biji saga begini. Enggak lu. Lu dikatain emosi apa jangan tawa? Gua tabok. Lu mau ngobrol? Lu kan disuruh berantem. Nah, iya. Lu ngapa takut-takutan baik? Kan disuruh berantem lu. Ini jawara gue yang mana tadi nih? Ya jawara lu yang jelekan. Awas. Lu mau kemana kan lu di sini sama gua? Emang apa sih muter kan gaya? Iya, jangan pakai gaya, lu udah sono, ntar gua gebukin lu. Ini baju jago lu ngeri gitu gambarnya lingsang. Macam. Oh, macam. Awas. Nah, ini kenapa? Sono. Oh, jawara gua ya. Lu kalah, PA lu. Lu cuma begitu doang kalah. Malu-maluin gua pisang lu mah. Tahu ada bocah begini mah anak walon. Anak walon apa? Lah, anak tiri kagak diurusin, lemes banget. Tawa lu. Madang nambah sama gua ntar. Ini Bang Iqbal kan mau nikah. Udah pulang. Pulang bagaimana lu? Lah itu. Ya ini baru yang kecil kan masih ada yang gede-gede. Pak RW gua bawa Pak RT. Bisa jadi tawuran. RW gua mah sering berantem di dangdut, lu berani? Dulu. Sekarang angot. Weh, sering sama juga. Ini baru kecil masih ada lagi. Oh, ada lagi? Ada. Yang mau gimana? Nah, ini yang sereman lagi nih. Palanya diblongsong kayak nangka. Sama kayak pala lu ya? Wah iya. Baru pala diikat pada rengat kali. Kalau ini jago lu nih. Jago lu bisa ngejatuhin jago gua. Ini semua rombongan pada boleh masuk. Iya. Nih ya. Iya. Kalau jago lu bisa ngejatuhin jago gua. Iya. Tapi kalau jago lu kagak bisa ngejatuhin jago gua, ini semua rombongan pulang. Tapi ingat, itu parcel sendal sepatu copotin jadi punya gua. Gua pulang ke Tayem naik apa? Naik angkot. Angkot. Kan bisa naik angkot. Tadi kalau gua kalah nih Bang Iqbal nggak jadi nikah nih. Ya iya. Lu bisa nggak? Pulang tahun depan. Bisa. Wah iya kemarin kan gua 3 bulan pisang di Banten. Ilmu ya? Jualan emping ya di pantai. Kagak semenggah juga. Ya mana kan dari Banten. Tadi mah bacaannya salah. Salah aja menang. Soalnya tadi kakek medok lanceng. Terus sekarang? Nih, bismillahirrahmanirrahim. Kencur ngurung kurung kur bawang keruang ruang jahe kereng kereng ke asedep asedep asedep. Ini pasti nih. Wah, oh, iya. Mukanya putih banget, bajunya hitam nih bocah kayak tai cicak ini. Iya. Ya, cuci muka pakai backlight. Weh, pantas putih lah. Ya, dia. Oh. Jago lu ngeri juga. Ya. Ayam. Gua punya ekor lu. Makan anggur. Aku ini beli sampah. Ya, gua kagak yakin menang. Deb, abis begadang jagain lapak. Ayam lagi gue. Nah, ini enggak. Awas, awas ada Bang Iqbal lu. Ya nggak apa-apa. Ayo. Apa-apa. Kenapa jadi jaipongan? Awas. Salah, awas lu. Awas. Lu cek. Ini apaan sih lagi ya? Orang yang main palang pintu berisik amat sih. Emang apa? Tentang tuan rumah lu. Tuan rumah mau lagu apa gua pantas aja. Wait. Awas, wait. Wait. Ampun. Bacok sekalian. Gua gedek banget emang sama dia. Lah kagak sudah acara MC. Biarin. Biar anaknya jadi yatim, gua pengen tahu. Ampun, wait. Pelan-pelan ya, woi, gak orang, woi. Pelan-pelan, emang lu main boneka. Wait. Oh no, lu emosi. Udah jelek geblek juga bocahnya ya. Siapa yang mau dibacokin? Awas, Nah, bacok, kenain. Matiin. Matiin. Lah. Matiin, bocah kagak tahu diri. Matiin. Belah. Belah itu yang lu mau belah kan jawara lu. Dengkul mau gua sop dengkul. Boleh. Ganteng doang. Lu balikin doang main keroyokan lu. Tahu lu. Nah, itu dua-duanya di situ, Pak. Oh, ini ya. Ganteng dong daglong. Emang kudu begitu, menang, mandak nama sama gua. Mantap menang apa nggak ngeliat jawara lu geletak di situ? Yang geletak siapa? Jawara lu kan, yang ganteng. Jawara gua mah ini yang jelek. Tuh. Gua tenang. Bagus. Bagaimana? Ada lagi? Bapak Hajat, Bapak mau turun enggak? Ayo turun. Kali mau turun juga. Kalau kagak encok. Persyaratannya begitu? Iya. Gak usah pakai lama-lama. Romannya udah ngebet banget emang tadi kayak lo bilang Bang Iqbal banget. Iya, ono yang ujungnya juga udah kepanasan. Tadi gue lihat ini belakang juga udah lagi begini aja. Wah, gregetan. Nahan lapar. Udah gemeteran. Lagi lama emosi banget kesel kali. Nahan lapar udah menggeget. Belum sarapan berarti. Tadi kan kata gue begitu. Janji gue ini mah. Kalau emang jago gue kalah terakhir, ini semua rombongan pada boleh masuk. Jadi boleh Bang Iqbal boleh nikah nih. Iya kan kebukti. Sekarang pada boleh masuk. Kalau gitu ada pantun nggak kira-kira? Ada dong. Duduk depannya gue belakangnya. Oh bagus. Belum. Oh, belum. Belum umik. Iya. Baru kayak mau mangap. Iya. Ya lagi main setong baik. Naruh sendal di atas mika. Kijang kabur kandangnya roboh. Bang Iqbal dan Po Eka. Panjang umur dan panjang jodoh. Amin. Kalau begitu saya boleh masuk? Boleh masuk. Salah-salah kata minta maaf. Namanya mulut orang kampung ya Pak ya Bu. Iya. Seni budayanya begini. Ya. Seninya begini budayanya gini. Alan wasalan. Alan. Baik Bang kan saya minta salam. Oh iya. Oke. Bang Iqbal, Bang Iqbal. Masuk Bang Iqbal. Waalaikumsalam.